puttar þú í dag? Nei, nei. Má ekki bjóður upp á ís? Nei, takk, nei. Eða viltu kannski geta það sem úti frýs? Ég komin góðu gestur. Og hvað er það? Og þessi lang, lang bestur. Ég alveg sama. Og nú ætlar hann að taka gíta sóló. Oi, gíta sóló. Gæti ekki verið flottari. Þið eruð alveg glataði. Nein. Og grúfið ekki raska. Herðu góði! Ah, herðu manni minn! Mikið æstu erður! Má ekki bjóða að býta fyrst? Nei, þakkaði fyrir! Eða viltu kannski frekar hafa tómandisk? Hér komin annað gestur. Og hvað með það? Já, hann hérna hjá með sestur. Það getur ekki verið. Og nú ætlar hann að taka trommu sóló. Yes! Woohoo! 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 Hey, hvað segir þið þá? Okkur finnst þetta alveg hundleiðilegt. Ha? Leiðilegt? Við þarst að geggja trommusólum. Þetta var bara svo John Bonnard. Ég vissi að ég væri sköllóttu. Ha? Þá gæti ég notað hárkóttu. Ja. Þá veit ég aldrei að klippa mig. Og ekki að þvo mér hárið. Eruð ekki að grína, strákar? Sétturinn græni. Ég vissi að ég engar tennur. Þá fengi ég gerfi tennur. Þá fengi ég aldrei að tampu það mig. Og fengi heldur ekki tannpínu. Jæja þá. Jæja, þið það, ég vil þá bara áfram í stuði og þið áfram í fílu. Og verið svo sælir og blessaði.